Wa mẹ wa bọ. Ikpọnmwẹ uwa, ne uwa ya vbe de ẹvbo mwẹ ye kọ. Ọ vbe ẹre ne I gie vbe isi na, ne ma gbọn ma wa egbe. Ọ wa yi mwẹ, ẹ i kẹ mẹ rrọọ. Ọmọ vbe amwẹ ne ọ rrọọ, ẹ a ka. Ọ ko yọ. Ẹ wẹ, Ọbokhian. Gele ne u wẹn mwẹ nọ, wẹ, u ke kpa rre isi, u mu ẹvbo na ne emwa ni ma gba ro. Ma vbe hia zẹ vbene ẹtin ma sẹ. Sokpan, ẹvbo na na do sẹ mẹ abọ, ọ na kakabọ sẹ mẹ abọ. Mẹ a wa gbẹn avbe ẹna wẹ hẹ o. Wa gha zin egbe, ovbi ẹghẹ kherhe ban, ọ wẹ gha rre. Wa gha zin egbe, ọ wẹ gha rre nẹ, ẹmwẹ ne uwa ta na, a dọlegbe do mu ẹse odaro ọdọ. Rhunmwuda ọ khian sẹtin zẹ ẹmwẹ ye ẹmwẹ na. Erriọ nọ. Tota, owe Ọbokhian, zẹ vbene wa ta ban vbe ọsẹ mwẹ, ẹmwata gele nọ. Owe egbe wẹ ma, rhunmwuda emwi ne ọ ghi sunu ẹvbo na, ọ ma ghi vẹ ne ima rẹn. Emwi uwu ghan ọ ghi sunu. Uwa ghẹ gie ọmwa rrie odugbo. Ẹ? Atalakpa, ọ la ẹre. Egbe ne ọ sunu na, ọ ma he sunu dẹ. Ọ rhie obọ rhie obọ, ọ rhie owẹ rhie owẹ. Ẹ? Ọ biẹ ọmọ ya ọmọ ya mu. Na la wowo, na ru emwi ne ọ rre vbọ. Owe wa tọ kpẹre. Ẹvbo ma vbe tọ, a de ma vbe kpẹ. Isẹ o. Ẹhẹn. Owe vbene ọ wa ta ne ọ ma ghe ogieva mwẹ na. Rhunmwuda ẹvbo na, ọ lighi gbe vbe iyeke wẹ. Mẹ a te wẹ na zọ ẹvbo owe, de na na gie ọmwa rrie okpebọ nọ vbe ẹvbo ne ọ ma rre egbe ne ọ sikẹ ẹvbo ima na. Te a ma vbe fe ẹtọ kẹkẹ na vbe tọ. Ẹ nọ. Ah, owe na lahọ, na je na ghi ma yeye. Ẹ ghi ma. Owe, ne I wa ye egbe ba ne ogieva mwẹ na ta na. Ohe eva na guan kan na. Ovbi erha vbe iye mu iran khin. Ẹ ru khae. Ẹ o, iran na vbe iye, sokpan ọkpa nọ, ẹgbẹ ọkpa iran va khin. Ẹ, sokpan emwi ne ọ khẹke ne uwẹ ma gberra akọnmwa mwẹ, iran ye egbe. Uhunmwu na nian, a vbe sikẹ egbe sẹ akọnmwa mwẹ. Yọ, yọ, yọ. Sokpan ne imẹ miẹn vbe ọ ma gberra ẹre, ne iran eve ba na kọn na ni, ẹmwata khian rrie iran unu. Ọ ghi a ye imẹ ye egbe ba ne ọmọ mwẹ na tae, wẹ ne ima gele je gualọ vbene a ya ye okpebọ ye. Obe, ẹghẹ ne a ya ye okpebọ ni rhunmwuda ẹvbo na nian, vbene ọ ye na nian, ọ rhia yọ, rhia yọ. Sẹlẹ mwẹ yọ rrọọ vberriọ wẹ, ọ wẹ a gha ye oviẹn yọ ọmọ, ẹ i re ne ọ ma zẹdẹ ọkpa. I gha werriegbe tie ne ima ẹro, ne ima hia do rẹn vbene ima khian khian dekun aro okpebọ ni, kene a vbe yo, ma miẹn na rẹn. Na la owe, na tuabọ yọ. Ẹgiẹzẹgiẹ nọ, a rhie ne ọtẹn ọmwa mu. Wẹ, a ma rre nẹ. A la wa na mu ẹyọn rre ghẹ, ọ bọ khian keke ne ọ rre otọ. Ọ vbe keke wa, ọ vbe kpẹ kherhe ne owe vbe kpa owa rre. O. Ya, ọ wẹ ma mu ko dọrọ. Emwi rọ. Ọma, vbe ọ rhirhi a ye, ẹmwẹ ma miẹn. Ah, ọgọ nọ yọ. Wẹ wo yi? Ọgọ nọkhua nọ rrọọ o. Nọkhua nọ rrọọ. Nọkhua nọ rrọọ. Wẹ wo mu ayọn nọ rre evba. Ẹziza ne ogiẹbọ, ẹdẹ ne egbe nian, ne uwa la wo, wa i keke egbe mwẹ. Ohẹn atọ kpẹre. Kọye ma. Emọ. Kọye. Uwa gualọ rre. Ọkọ ne wo sa na. Ohẹn, owe, ẹ ọ gie ima bu ruẹ a dee. Wẹ emwi ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo na ne ima ye na, oduẹ ma vẹ ne irẹn, ọ ya ẹre gie ima, zẹ vbe wẹ re wẹ, ọ ra ro kevbe ughegbe ne ima ya bẹghe. Ẹ wa nọ zẹ. Na wẹ ma bu ruẹ a dee, ma do nọ vbe ọta. Emwi ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo na na ne u gu ima guan, ọ wẹ ya tighi yi iran ro nẹ, rẹn ma eke na rrie, rẹn ma eke na ke dee. Ẹ ọ yi ima dee ohẹn. Emwi hia ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ne imẹ ne ohẹn ma rẹn, ẹ i rrọọ. Okhuo ọba, olighi vbe ya fẹ ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo na, ọ vbe kpa mẹ ne odin, sokpan ọ gbe ẹvbo mẹ rrie. Sokpan enikaro ma guan mọ. Iran gha gbọn mwẹ guan, I gha vbe do miẹn. Wẹ ne ẹghẹ ma fian ma yeye. Emwi ya gha dun na. Ẹghẹ ne khian kpẹgbe. Wa gha khian. Ọ ma. Wa gie ohan mu uwa. Ma họn nẹ. Ma họn nẹ. Ma gha ru vbene u khare. Wa gha khian mọ. Ma vbe ya gie owa wu. Wa gha khian. Emwi lọghọ uwa yeye. Osagbọba. Ọsẹ. Bogha. I gha zẹ vbe o, wẹ a sẹ ẹguae vbe baba. Ọ wa ye oti wa ya rhie ẹre. Kọ, imẹ ọtẹn rọvwẹ ne ivbi a ti tama ẹre na. Vbene ẹvbo na i wa ya rhie, oyan vbe ya fẹ wa kpọkpa vbe. Ọ biẹ ọmọ ma yan ọmọ ya mọ. Ehe i wa ẹro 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 ẹre ke ọmọ ma i sotọ. Ena wẹ a sẹ ẹki ne u ye, ne I vbe do ru ẹre, ne u la wowo, ne u ya kudẹ kudẹ, ne u ya rhie ẹvbo na. I ma ho, iran do gha ye unu zan zan wẹ, ne iran rhie oja nuẹn, ne u la wowo, ne u ya. I gha mwẹ orhiọn wẹ ya sẹ wẹ. Ọ ma wa rere na. Iran vbe gha re. Sokpan ọkpa nọ, vbene uwa ta ẹmwẹ, ẹmwata kevbe wa nọ. Enikaro ma he gu mwẹ guan. Rhunmwuda, I khian sẹtin zẹ vbe obọ mwẹ o, vbene enikaro ma na guan, a wa. Wẹ ne iran ziengbe, ne enikaro gu mwẹ guan. Eni wẹ ni vbe ta ẹmwẹ, I ta wẹ, enikaro ma he gu mwẹ guan, enikaro ma he gu mwẹ guan. Na wo wọ tẹ mwẹ, iya. Ne u rinmwian enikaro, enọ i ru, enọ i rhie ne iran, iran miẹn na gu wẹ guan. Na wo. Ẹvbo mwẹ, wa bọkhian. Ẹdẹ na bu gba. Vbene ẹmwẹ na ghi ye na nian, ẹre na miẹn wẹ ọ do ye vbene ọ ma miẹn. Wẹ vbo, a wẹ ekhọe. Wa tọ kpẹ owe. Ẹko kia wẹ. Owe a tọ kpẹ. Wa eva na, ọ gha yo khian na mẹ. A ma miẹn, ma miẹn yẹrẹ dẹ. Ẹ nọ. Okoko bi oko. Owe a tọ kpẹ. Isẹ. Owe, ẹ gie emwa ye okpebọ. Isẹ ne ọ kha ẹghẹ ne ẹvbo na, mẹ ne ọ sọnmwẹ iran kherhe ne ọ zagherre. Okoko bi oko. Owe, I gha dọlegbe rre. Do miẹn, ya sẹ kini dia. Okoko bi oko. Ọma. Ọnọna, ọnọna. Ọ wẹ wa tọ kpẹ, ne ma yayi ighe ọnọna, ọ gha sẹtin sẹ ọfo rre ye emwi ne ọ sunu otọ na. Ọ mwẹ gama wẹ, a i ye ọkpọlọ mu emwi na ye otọ. A i vbe miẹn ọmọ ẹdẹ ọkpa na wẹ ọdọn gbe. Ọ wẹ iyọn ghi yan kherhe ne ọ zagherre. Ọnọna. Wa miẹn uzo taba ku ẹmwẹ ne owẹ khia. Ne kherhe na khin na, emwi ne egbe ẹre zin igho ọtẹn mwẹ na, ẹre ne kherhe. Na sa gọgọ abọ na ẹguẹ tuẹ. Ọma, emwi ọkpa ne imẹ ghi miẹn vbe ẹvbo mwa. Mẹ vbe ọ ghi kha nẹ wẹ iran dọlegbe do miẹn mwẹ. A i gha khọe, a si egbe. Emwi na lẹ ma wẹ na rhie na rhie tọn. Nọ wẹ. Ya ka vbe ghẹ ẹre nẹ. Wẹ iran khian da la bo, iran rua rua ẹrighe ẹrighe. Ẹ i suẹn gha re nẹ ẹrighe ẹvbo nẹ, rhie evbare ẹvbo nẹ. Kpọlọ vbe do la. Ma ghi na miẹn ẹvbo wẹ kpa wẹ iran dọlọ werriegbe do miẹn. Ogo ima. kpẹre. Ọ bo khian. Okoko bi oko. Yu khian. Owe, I dọlegbe rre. Ọ bo khian, owa rre, na gele werriegbe vbe rre na. I ya nene ka ọta nẹ. Okoko bi oko. Vbene I ka wa ghi kha, wa ghi rhie mwẹ obọ ru na, mẹ ke na miẹn ẹvbo na hẹn nẹ dẹ ohẹn. Jane. A họ ma hẹ ne nunu ye otọ. Iji ni. Iji. A gha sẹtin wọn na. Okoko bi oko. Okukhu wu. Eve. Akhiẹ. Okuatalakpa. Ọ ghi do si yo. Ọna ọnẹ ni ka ogie o. Okoko bi oko. I gha sẹ kene dia. Awa. Ẹtin mẹ sọnnọ. Ẹtin mẹ sọnnọ. Ọna i tọ miẹn. Ọna wẹ ghi vbe miẹn. Ya khian ya khama ivbi ẹvbo mwẹ. Wẹ ghe ne u hẹn ta. Ya khian ya khama iran, ya khian ya rhan unu ẹ, ya khian ya rhan unu ẹ ni te ivbi ẹvbo mwẹ khama iran wẹ, ohẹn wẹ ta khian hi ọtọ, a i jọ ọmwa oro, ya rẹn. Ọna wẹ ghi tọ miẹn. Owẹ a tọ kpẹre. Mẹ ọ gie na tie ua. Wa rẹn wẹ vbe ẹghẹ, ohẹn na wẹ iran dọlegbe do miẹn ọnrẹn. Ọ rre nodẹ, ọ ye do miẹn ọnrẹn. Ọ khian kẹrẹ. Ẹ i tie uwa ba. Unu mwẹ, ẹgbẹe mwẹ na khuẹ ye unu. Vbe ọ ghi ta na wẹ? Ọ ta ẹsẹ rriọ wẹ ta khian hi otọ. A i rhie ọmwa kẹkẹ vbe unu. Wẹ ya khian wẹ. A wẹ ghẹ yo Ẹziza, ọlọghọ gbe ọvbokhan ye okhuo odogbo Ẹziza, ọlọghọ gbe. Ọ wẹ ghẹ yo Ẹziza, ọlọghọ gbe ọvbokhan ye okhuo odogbo Ẹziza, ọlọghọ gbe. Awa, a miẹn asọn vbe enu awa. Ẹkpẹn mu ẹvbo vbe duẹn ghele. Amẹ ne imẹ mu. Owe. Owe. I do ta uwa. Ahọ ọmwa, ẹvbo nunu. Ọmwa ne ọ do tẹ, ọ do ta o. Vbene I guan na, enikaro ma rhie egbe mwẹ guan. Wa ghi si egbe na, enikaro guan. Na ghẹ ya rhie avbe enikaro. Ẹ i do tama uwa o, ya sẹ eke ne I dia. Ọ fu egbe. Owe, ne a ye na wegbe gbe nẹ. Ọna gha rre ọtughan, nọkpa gha rre ọ i tughan. De na khian ghi lele vbe ẹvbo na na wẹ? Egbe wọọ mwẹ ogieva mwẹ. Owe egbe wọọ mwẹ nẹ. Wẹ ma nẹ vbe ẹvbo na. Ughẹ na, eya do zighizi wa, eya gbatighi. Ma ma ni ma gha yi wọ wẹ. Owe a tọ gbe. Isẹ. Isẹ. Okuẹn ohẹn eva na, mẹ ma nọ ya dee. Ohẹn ne ọ ka rre, ọ wẹ ghe emwi ne irẹn miẹn, omian ne ọ miẹn ọ do tama uwẹ na. Ọnọkpa vbe rre nian, u gha vbe do ta. Ẹ o, owe, wa ghi rrie ẹvbo na na. De ke ma ghi rrie ẹvbo na na. Gbe wọ ọmọ ogieva mwẹ. Ẹvbo mwẹ. Te ẹmwẹ na ye vbe ọmọ ne ọ rre ọguọmwa dia. Ọdafẹn ne ọ yan wa gha gie ọmwa ọvbokhan wẹ ne ẹ ghẹ jo. Erriọ nọ. Ẹ obọ ne ọ gberra ghe vbe ima ye na nian. Enọ wẹ. Sokpan a na mu ukpa mu werriẹ ghẹ ẹre nian. Ne ọ rre ban nian wẹ enikaro ma i gu irẹn guan. Ne ọ ka rre, ọ wẹ enikaro gu irẹn guan. Sokpan emwi ne ọ do khama ima ni ivbi ẹvbo, ma ma rẹn odẹ ne ima gha la vbọ. Wa họn na nian. Ọ wẹ ma fian erhan ne ọ ke odukhunmwu nẹ, a i fian ne ọ ke otọ. Ne ọ ghi ọkpadi ne imẹ na nian ma gberra, a deghẹ vbene ima ya tota na nian, do rhunmwuda ọkpa ne ọ khian wẹ ne ọ rhie ọmwa ladian vbe igie owa ẹre na hiẹ otọ na ya hẹn ẹn. Vbe ọ ye vbe uwu ima wẹ na rhie vbe igie owa irẹn na hiẹ otọ na ya hẹn ẹn. Emi a te ta na. Zẹrọ. Vbene imẹ wa ye, ẹvbo mwa, vbene imẹ ye, ọ ghi mẹ, a i ye obọ kan ẹvbo yeye, a rhie ọkpa rhie eva vbọ. Ọ ghi mẹ ne ma ni, iya, na lu ẹre. Ọ tẹ mwẹ da. Ọ wa ma, owe, I ta ẹnẹ, I ta ẹnẹ, vbene I ta ẹre I mudia yọ. Ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, a i ye obọ kan owe, ya sẹ eke ne I dia. Akhian, owe a tọ kpẹre. Isẹ. Owe, a wa jọmọ jọ mwẹ, ẹ i ro na sẹ tọkpa. Iyọnu. Iyaye da do wa, gha ye a vbiẹ yan nẹ. Erriọ nọ, na vbe na khian hẹ. Erriọ nọ. Sokpan ọkpa nọ ne imẹ ta vbọ. Ọnrẹn ni, a i lu ọghẹ ne ọ ma maa. Owe kue. Wa khian, wa ya ro vbene a gha khian vbe ẹghẹ ẹvbo na. Owe a tọ kpẹre. Oyo, ohẹn, ma nẹ vbe ma ru nẹ vbene u khare, sẹ vbe uhunmwu ne enikaro gie. Okoko bi oko. Owe a tọ kpẹre. A ru vbene u khare. Wa ghi tu obọ yọ. Gia yo. Okoko bi oko. Ọ wa mu yọ. Ẹziza ne ogiẹbọ, ẹdẹrriegbe nian, wa la ọnii, wa tu. Ne I ghẹ wu, ne I ghẹ khuọnmwi o. Ẹvbo na gha ma, emwa ni rrọọ ẹkẹtẹkẹtẹ gha ma. Ọmọbọ rrọọ, ọmọ wọrọ ẹvbo na fẹẹfẹẹ, eya gha ma o. Ẹziza ne ogiẹbọ, ọkpọkọ mama, a ni ruẹn. Rhunmwuda, ọ vbe mwẹ ne ogun tae, ọ sẹ vbe egbe ma tọn. Ẹbibiẹrẹ, ọ ka sẹ owa khẹ nọ yan gbo. Ne ọ ma yi si, ẹmwẹ ne ọ sunu vbe isi. Ẹziza ne ogiẹbọ, Ẹziza ne ogiẹbọ. Ẹ i do nọ wa re, ne uwa la, ne uwa gu mẹ guan. Wa tu mu, wa tu mu ẹgiẹgiẹ. Agbọn ni wegbe, wa dia gha to egbe o, wa dia gha ma egbe. Emwi hia ne u ru vbe ẹvbo na, u ho ghi ma rẹn, I wa rẹn zẹ. Sokpan I hẹn sẹ vberriọ wẹẹ, ẹ i tin ruẹ, ẹ i ru lo. Iyuẹ, ọ yọ ruẹ ke. I wẹ ne I ziengbe nẹ, ne enikaro tobọ iran rhie akhin ne egbe iran. Rhunmwuda, I ma họn ne iyobọ mwẹ na ya gua. U kherhe egbe. Dọe! Bio, a ru wẹ ne ọ ke sẹtin gbe imẹ. Ẹtin wẹ ya fẹfẹ, ya mẹ ra dọe yọ nẹ. I wẹ ne I sẹ wẹ ne u ka lo nẹ, I ke fian wẹ ye otọ rre. Ọnii mẹ mwẹ, ọ wa ma. A vbe egbe. Ọ ma, ya kpọ. Okoko bi oko. Agbọn o. Samuji, ẹ ma wa ya mu otọ ban. Samuji, ma wa ya mu otọ ban. Amusa mu ye otọ ban, egbe ya na gbọ zizizizizi. Mo tell you what, ya o. Ẹ o, wọ vbe te mẹ vbe tan. Egbe wẹ mẹ ban. De to rhie ebo yu ya gu mẹ ma rẹn. Ọ mẹ ebo nu ẹn, ọẹn vi unu ani nọ yi ma ya ru emwi ne ọ ma kẹkẹ a. Ọmọ. Samuji, vbene mẹ ba ku sẹ. Samuji wa mu otọ. Wọ otọ na na. A mu ẹn ye otọ ban, egbe mẹ ọ miẹn zẹzẹzẹzẹ, a mu ẹn ye otọ. A i mu ẹn ye otọ, eni ne la egbe mwẹ rre. A i mu ẹn ye otọ, egbe wẹ mẹ. Wọ ghi sunu ẹvbo na. Vbene ọ ghi sunu, ao, ima ghi rhie vbe ẹvbo na. A mu ẹn ye otọ nẹ ban, gbe ya, orhu wa gbe ko, a ma miẹn kpa ẹdẹ. Iwẹ ghi tọn na. Osamuji ma gba rrie evbare vbe ọkpan kpa, Osamuji. Ẹ ma, ọ wa ewọ, iliowa, iliowa. Ghe, iwẹ ne I do tama wẹ, oku ne u vbe ẹvbo na, ẹ na ghi sẹ, rhunmwuda, u kherhe egbe. Okoko bi oko. A wẹ ne ọ khian mu mwẹ mudia, a nọ mwẹ ọta, wẹ ne ọ ma sẹ ọkpa sẹ eva na. Ọnii mẹ nẹ. Ah! Miẹn! A ghi lu eni. Yẹn, yẹn. Wa rhie, u si mwẹ vẹnẹ, ẹ nọ miẹn agbọn fẹ. Ẹmwata. Ọnii mẹ mwẹ. U kherhe egbe, ẹ na miẹn agbọn sẹ. Ọ wa muẹn ọmọ ni gie a die ẹvbo na, ne ọ do gba ọghe ẹvbo na, ọ khian gbua. Enu ya lighe ẹvbo na, u ru ọhẹn ya tae, u rre, u rrie. Agbọn, agbọn ni wegbe, wa dia gha wẹ emwi ẹse, emwi ẹse ọ ma sẹ. Ẹgie ọmwa muẹn, irọ wẹ ye ke. Wa rhie obọ na, ne u rhie a rrie ọdiọn wẹ, ne u ya rhie unu ẹre ni yọn wẹ rẹ. Ọmọ. Ọmwa ne ọ fi ekhọe, ọ gha vba rre muẹn. Te ima ru zighi zighi kẹkan o, a i mu agbọn na ye owa. Sanera la ọ, Yoruba ima ya bi ima. Owe a tọ kpẹre. Ima ya bi ima. Ne a ya sẹ ẹse kẹrẹ dọlọ na dee. Vbene okhian je, ọ ye. Vbene a koko ma, ọ ka sẹ, ọ ye kara kua. Owe, ma i do zẹ ivbi owẹ, ọ khẹke ma do miẹn wẹ. Eni ya fẹfẹ, ọ do ma dinẹ guan. Ọ wa na mu. Ena ne uwa rre eva na ni ayọn. Ba i danmwehọ mwẹ. Ekpakpa wọn ga wẹ egbe iran na lo. Ọ na ja ẹmwẹ, ehọn gua. Iya. Baba, baba, ni. ye si ebo a. A tie ọwẹ na. Ne ẹvbo rre rhia ye ọmwa obọ, ẹ i mu ọdiọn wẹ ẹvbo na. Ẹnọ. Ọ gha ni iye ọre obọ ọdiọn wẹ rre, ọ gha vbe gha ma ọre obọ ọdiọn wẹ rre. Owe a wa bẹrẹ. Okhian ma unu na rre na, vbe ọ ru isunu ne uwa na hiẹ ọre ọmọ na gbadigbadi na dee. Owe, ẹdẹ ọta ẹse vberriọ wẹ, ẹdẹ ne a miẹn otọ ne ọkpọkpọ ma. Ese ne ọ hua. Azọ e. Ẹre o, oduẹ ma vẹ ne ima rẹn ẹghẹ ne u ta na. Gu ima guan. Owe, ọvbokhan na ne ọ tota na. Ọmwa dan ẹre nọ. Ọmwa tosi. Ye unu ẹka. Wa tọ kpẹre guọnọ nẹ. Mẹ siẹ ne ẹvbo na ma na dẹn, ẹghẹ gha dee. Igunmwa ni dọre, I ghi ma rẹn mwẹ. Owe, mẹ ọ ya yẹyẹ ẹbẹ ẹvbo na, ne a na miẹn ighẹ I rre guan. Ọe, ẹsẹ rre evba. Ma ye. Lare tie. Kọe. Ya je. Wa vbe, wa vbe kike wo. Mẹ mọ tie wẹ tota. Mẹ tun ọre tie vbe mẹ ko. Ovbi mwẹ, emwi tie wẹ ba, ẹ wa na khin. Ovbi mwẹ, usẹ bugbe, oya bugbe. A vbe wua, uwẹ na vbe aro ọghe ẹvbo na. Awọ iye. Ako na vbe viọ gie ni vbe ukpo agba, ọ vbe a gho mwẹ. Ena ya, ọ ya mwẹ tie wẹ vbe mwẹ. Ẹ nọ vbe. Iye, wẹ a khian sẹtin ya wẹ, mẹ iran gha ọdọ ẹre ohẹn ẹvbo na. Ovbi mwẹ, ne uwẹ wa miẹn ẹko kẹkan, ọ wa gho uwẹ. Emwi ne ọ i wa kẹ, wẹ si a ẹre ne imẹ. A khian vbe mwẹ wọn, ọ ni wa ta. A i jọba vbe ne ọvbokhan ẹre. Ne uwẹ wa miẹn ẹko kẹkan, ọ wa gho uwẹ. Iwinna ni ke ọ khian ọghe imẹ nẹ. Mẹ ọ siẹ, emwi ghoghan ne sunu vbe ẹvbo na. Ọmọ ne a ya ru ẹmwẹ ne unu ye otọ, mẹ ọ tobọ mwẹ tẹ. Ẹ na la ọna jabọ. Mẹ ti vbe olighi, ọ na dodo ẹvbo na. Ugbẹn vbe a ghi miẹn owẹ ọ si ẹtin vbe oyan na ye ẹvbo na, te ẹghẹ gha dee, uhunmwu a ya mu emwi ne u mwamwa. Ọ wẹ irẹn wa. Lẹ emwi wu. Ne ọ da mwẹ vbe ọre wa ọmọ ni na mu biẹ ẹre emwi ne ẹkhọnrẹn. Vbene a ye guan na te ibiẹ mwẹ ya ye ru ovbi amwẹ silo silo. U si ẹtin nẹ, u na ra rhie uhunmwu lẹre. Uhunmwu a ya mu emwi ne u mwamwa. Ọ wẹ irẹn wa. Lare wa tie wẹ, nene wẹ ne zuọ zuọ vbe. Rhie ọdọn ẹ. Ọvbokhan na mu. Do sẹ ẹdẹ nẹ na, iye ẹ i tuẹ ọmọ tunu. Ẹvbo na rhọkpa ne ọ la owa ghi rrọọ, rhunmwuda wẹ emwi na rẹn vbe egbe. Wẹ wa khuẹn ọba sẹ wẹ yi wẹ vbenian. Ẹ, ulọ efe. Ulọ, ọ na gia guan. Uwẹ na sẹ fayọ. Iya. Uwẹ ju uwẹ sẹ fayọ na, emwi gbe uwẹ gbe na ye na, gbe uwẹ gbe. Ne u na ru vbe si ebo ne a ye na gbuẹgbe. Wẹ vbe emwi ya fẹfẹfẹ ne u si uhunmwu ọkhian ya si ẹfa yọ. Ọ wẹ irẹn wa. Owe, ọvbokhan na, ọ rhie gbe. Rhunmwuda ọnii, ẹ sẹtin dia agbọn na ya. Awa! Miẹn! Wẹ vbe oyi, vbene a kan ghi kan nọ na nia, vbe ibiẹ ne ọ ye uhunmwu ẹn si ẹfa yọ, wa i mu a mu fua vbe ẹgbo do kode vbe odọ. Erriọ nọ wẹ. Wa ghi kpaegin ne okpe na, wa ghẹ gie owa ọre de kantọ.